Hello, rapture thu mah i ning ta zong a ngen zel ni na. Tua pen rapture piang khit zawh ciang a thu um mite tawh kisai maw. Tua ngen ni na, rapture piang tak ciang a thu um mi pawlkhat na leng lo ding. A kilam en mahmah hi napi na hiang a na leng lo i ciang a pawlkhat lamdang kisa mahmah ding. Tua mah bang a tun leitung a nuntakna pan a si maw, rapture tun ma si in a pawlkhatte pen Pasian thu um mi ci mai ni, Christian hi na. Amah le amah vangam tung ding na kisa in a hiang a hell a pai zong na om veve ve. Tuate zong pen hell a tun ciang lamdang kisa mahmah. Bang ci leh Jesu la um napi in maw, Pasian thu la thei, biakinn la pai, sumpi khawng pia napi in a hell a tun ciang amah le amah lamdang kisa mahmah in a Pasian na leng, Jesu na leng pen a mawhsak nuam pawlkhat na om. Tua mah bang a rapture ciang zawh leng lo ten zong pawlkhat lungsim sung khat ah pen Pasian na mawhsak ding in a hiang a la a tungtawng ah bel kitelna khat nei a, kitelna cih ciang a bang hang a tung lo cih kitelna khat bel na nei veve ding maw. Hin bang hiam cih leh gupna cih pen a hamsa ding mah bang in a, a hiang a ol mahmah, a ol mahmah ding bang kek napi in a, a hiang la ol pak tuan lo cihna khat hi na. Bang hiam cih leh a mawkna, hehpihna hang a a mawkna a khong ang kipia hi na, a hiang a khong ang kipia cih hang a man nei lo hi lo hi na. Manpha lua i ciang a a khong ang kipia hi na, a hiang tua i ngah theih ding pen upna bek tawh kingah thei. In a ei hanciamna gentehna i neu a kipan Pasian thu um mi, i nu le pa Christian ei ciang a ei zong biakinn pai in a tua tawh a ngah ding kisa zaw om. Kei bang pen neu a kipan tua dan a biakinn pai, Sunday school pai, tan 6, tan 7, kum 2 sung pen camp pai. Camp pan a Jesu itna thu za in a Jesu sa lawmte kap ei ciang kei zong kap in a tua pen piangthakna ka sa kha kei ve. Tua lian tawh a si leng pen vangam a tung lo ding. Bang hang cih leh tua pen kei lam pan a a pankhia hi pan, kei lam pan a hong um nuam ing ci a a kun hi pan in a, a hiang a Jesu lam pan a, ahih kei leh van lam pan a, Pasian kiang pan a kipsakna ci mai ni. Tua khat pen om nai lo ahi ve. Cihnopna pen tua leh um leng ngah lo ding maw cih pen bel um peuh leh a ngah hi lo maw zong kici thei kha ding maw. Um peuh leng Pasian na khat bel thei hi lo maw, en um ta. Tun gentehna a lawm ngai ten thei ding maw, nungakte hi ta leh tangvalte in a i lawm ngaihte i hopih, ca hopih lo a ei lam pan a khat vei nih vei hopih ziau tawh pen hong ngai ta ing, ko kingai ta kici thei lo ahi ve. Hi na i lawm ngaih tawh kimu ding, om khawm ding, om khawm ding ciang a kiho khawm, tu khawm, sai khawm, pai khawm, lam pai khawm, lam siau khawm, vak khawm, tua dan a dinmun tung a ama thu en thei, ei thu a man thei a, tua dan a i kithuah ciang bek hih pen ka lawm ngaih nu, ka lawm ngaih pa kici thei pan ahi ve. Tua lo a zong kimu ngei lo, i thu le la kithei nai lo, ei lam pan a lai khak in a, ahih kei leh mun khat ah kimu vat in a kiho kha vat, i thu le thak, i thu le i la kithei nai lo pi khat pen ka lawm ngaih nu, ka lawm ngaih pa ci dan a kiciamteh thei lo. Tua dan mah ei lam pan a i up i san, hong itna, hong gupkhiatna thu i zak ciang a i san hi na, a hiang a tua i san bek hi panin a hiang Pasian kiang pan a dawn kikna. Bang hiam cih leh singlamteh tungah Jesu kikhai laitak a a ngei a migilote khat in a, Topa aw, kei zong hong hun in a cih tak ciang a, kei zong phawk in a cih tak ciang a pen tua ciang bek tawh khawl dingin Jesu na dawng kik kei leh pen ua migilo pa ding a pen kei Pasian in hong hon maw hong hon lo cih pen tel zo lo ding ahi ve. Lunghimawhpi a, lungmuang lopi a sik ding hi ta ahi ve. A hiang a Topa Jesu in dawng kik lian maw, dawn kik, dawng kik. Tua dawng kik pen bang ci leh tuni in nang tawh kei pen Paradis ah om ding hi hang ci-in a dawng kik ahi ve. Tua a dawng kikna in tua migilo pa tungah khamuanna neisak ahi ve. Tua pen Pasian kiang pan a i ngah kikna, nasep bang hi leh pen nasep siau in a, i siau tak ciang nasep hong kipiakna confirm na, nang pen hih company ah nasep ding kipia hi ci-a company lam pan a zaksakna, kipsakna om ciang bek nasep ngah kici thei pan ahi ve. Tua dan mah a i sungah kitelna i ngah taktak ding thupi. Tua kitelna i ngah cih pen, kitelna i ngah leh vangam ah zong pen vantung laibupi sungah i min a kiciapteh na hihna i sung pan a amah le amah lungdamna hong phulkhia ahi ve. Tua piangthakna i ngah ding kisam. Tua ciang Christian thu um mi tampi tak pen tua dinmun ciangah a kitung lo zong tampi tak ki-om ding. Tua ciang a pen vangam a tung ding pen mi tawm mahmah. Thu um mi, Jesu um ing a ci mi a tam hang a vangam a tung ding pen tawm. Tua pen Christian mawkmawkte bek hi lo, Pasian nasemte sung mahmah ah zong, Pasian nasem hi ing a cite sung mahmah zong tua piangthak kicianna pen a nei pen mi, Pasian nasem kim khempeuh in nei lo ahih ciang a, Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, Topa, Topa hong ci khempeuh lut thei lo ding. Na min tawh dawi hawlkhia ing, na na zong sem ing a ci khempeuh cite zong lut thei lo ding cih pen tua hang ahi ve. Hi na, tua ahih ciang a rapture zawh ciang a pawlkhat pen siate, pawlkhat zong leng lo ding, thu um mi pawlkhat zong leng lo ding, pawlkhatte bang bel lamdang kisa mahmah ding ahi ve. Siate bekte bang bel lamdang kisa ding maw. Tua ahih kei leh biakinn ah thunget a hat, biakinn ah Pasian ading a ma a pang a hat zaw deuh, piakkhiatna, Pasian ading piakkhiatna hi leh a hat zaw deuh te bang pen a leng lo bang hi leh, tuate bang bel amau le amau pen Pasian tungah khasia zo liang ding maw. Bang hiam cih leh lamdang sa mahmah ding e, nang a pa Topa nang ading a hi dah ta ma pang a, bang a kei leng lo cih ding. A hiang a sungtawng ah pen tua Jesu tawh kimuhkhopna pen na nei lo cih pen hong kitel ding ahi ve. Tua in a, a A hiang la khasia khasia dang la a sung tawngah pen a ngah taktak lo ahih lam na kitel ahih ciangah la cih theihna om tuan lo ding. Ina tua tawh pai ding ina kikhop ngei teng pen kikhawm ding. Ina siaten zong Jesu in ei pen hong it hi, Jesu in ei pen hong gum ding hi, ei a dingah Jesu pen amah itna nei ciangin ei a dingah hong gum ding hi ci dingin tua mah tawh paipai ding. Bang hang cih leh biakna dang, Kawl biakna khawng, ahih kei leh Kalate biakna khawng ah la lut nuam lo ding. Ahih ciangah biakinn ah hong pai ding, kikhawm veve ding. A hiangah Kha Siangtho om nawn lo ahih ciangah pen keu ding hi lel, hawm khiukheu a cih pen tua hun ciang hong tung ding. Tulaitak kikhop khawm nuam lo i cih pen lam khat pen Kha Siangtho in hong ompih mahmah hi ina, ei lam pana i kipuah loh mana Pasian kiang zuan ding, biakpiakna lui ding hi a, ei le i ki-ap loh tak ciangah pen en i lungsimah hun zang ding mite, biakinn ah i muh theih loh, ei tawh i kitelkhialhpihte lungsim a tuamtuam i ngaihsut tak ciangah pen ei le a kihen bek hi ina. Tua hi kei a ki-ap tangtang a maw, biakinn pai leng pen tulaitak pen Pasian maipha a kingah, Pasian aw kisa thei lai ahi ve. Ngen den a worship a nel kei zong a, worship ten a limtak a hong makaih kei zong a, sermon ten zong limtak a hong ngen tuan kei zong a maw, kha tawh kidim kei zong a pen ei tektek ki-ap a biakinn pai peuh leng pen Pasian in pen i muhna i zakna khat teitei tawh, hun zangpa tung pan, worship pan, lamal khat pan, Laisiangtho khat pan, ahih kei leh mi nuntakna khat pan a pen tha hong dim thei lua, tulaitak dim thei lai. Bang hang cih leh Kha Siangtho in a hih hehpihna hun sungah leitungah hong ompih lai. A hiangah rapture zawh ciangah pen Kha Siangtho pen leitung pana kilak khin ta. Mei bang hi leh pen tulaitak leitung pen Kha Siangtho in a tuam ahi ve, Kha Siangtho in ompih ci ni. Hi ina mei zingsang khawng ahih kei leh nitak nitum kuan ciangah pen hih khuamui kai dan a maw, om dan mah a pen leitung pen Kha Siangtho in ompih ahi ve. Rapture ni ciangah Topa Jesu in mi siangtho teng lakto ciang Kha Siangtho zong kilak kik ta ding. Kha Siangtho kilak ciang pen tua dan a tuam teng om nawn lo. Om nawn lo ahih ciangah bangzah tan a lunggulh zong a nel cih om nawn lo ding. Hawm khiukheu ahih kei leh nel kei tak e i cihte sanga khansa chetmeh pongsan dan pen a nop lo cih taka nop loh pen rapture zawh ciangah biakpiaknate ah hong dik om ta ding. Siate zong pen mipi mai-ah pen a hoih thei thei a kilawm a ngen hi. Ahi a nauh koi ah a nungsangah pen a si ngam lo siate bang pen bel chauh tong lo hong thuah sim veve ding. A pawlpi mite lakah ken ka thuah cih leh pen pawlpi mite nang tua leh Pasian na sem hi lo cih dan khat a mu ta ding ahih ciangah a theih lo khat a thuah sim ding cih tawh tua dan a hong pai ding ina, genthei haksatna tam ding, pilna la khang ding ina, leitung nopsakna zong tam cih taka tam ding. Gentehna zatui zaha nu le pa ahi zonga, ahih kei leh tua dan a zang lo ta ding a panphi nading cih khawng ahi zonga, leitung miten pen itna cih khawng tua zahpi lua bulphuh nawn lo ding ina, innkuan sung nu le pa le tate kikal a kitotna cih hong nasia mahmah ding. Ina khat le khat kitelkhialhna zong ol ding, ki-itna cih om nawn lo ding ina, ei a ding pen ei nopsak nading tek bek a pen kipaimang ding. Tun zong tulaitak kum 2025 zong tua dan pen a om om hi ta hi ve. Ina tun bang pen Kawlgam bangah en leng pen hih pen, hih Kawlgam i gamvai buaina a ngensia hi lo ina, Laisiangtho tangtung ta cihna pen kimu. Bang hiam cih leh gentehna nu le paten pen a tate pen thau tawi ding phal masa lo ahi ve. A hiangah nu le pa i lungkim loh pipi a khangno tampi tak, tate tampi tak pen thau tawi a na lut ta. Cihnopna pen nu le pa le tate kikal na lengah pen taten nu le pa thu man loh pen kipan ta hi ve. Tua bek hi lo tun damdam a pawlpi sung khawngah zong pawlkhatte khangnoten pen amau i thangahna pawlpi hong zuan ding hi ta, hong zuan ta. Ina a nu le pa pen biakinn khat ah kikhawm, a tate pen biakinn dang khat ah kikhawm ta. Tua ciang nu le pa i thu man loh lohna khawng pen tun hong kipan pan ta hi ve. Rapture zawh ciangah pen nasia zaw lai ding. A tun pen tua pen hong tungtung hi ta. Nidang ciang pen nasia zaw lai kan ding. Tua ciang nidang ciang nu le pate zong tate khual taktakna, it taktakna cih om nawn lo ding. Bang hang cih leh leitungah Kha Siangtho om nawn lo. Kha Siangtho cih pen itna hi ina, om nawn lo ahih ciangah Satan hi. Satan cih pen bel amah a bawlpa na leng a langpang ngam ahi ve Satan pen. Tua ciang tua i lungsim pen za ah za rapture zawh ciangah mimal kim tungah Satan ina nang sem ding, kha nin vangliatna tawh nang sem ding ina, tua tawh kikalsuan ding. Ei nopsak tek mawhna cih khawng zong pen om nawn lo. Ut banga gamtat sia mawh kisa nawn lo ding hi ta. Tua dinmun pen tun zong a kipanpan hi ta ina, rapture zawh ciangah suk zaw kan lai ding. Tua hi ciangah rapture a pian ma i gupngahna i kician hiam cia ei bek zan dai taka i om lai taka lungngai a i sungah khamuanna om kei leh Topa tungah i nget ding hi ci-in ah tuni-in ah thak in ah ngen nuam ing. Topa in gupna man taktak innkuan le nang le mimal kim tungah tungsak ngiat ta hen. Amen.